Ia vi ele atua ele nei tai hao. Tau fo I mata ngofie mo tai hao mai leli. Tātou atua ua whaitawina I fo I lo soifua. Ia e mai se fo I lo nei tangata. Ia pa opopoina fo I o tātou waso whaitawina. Ia o tātou ia I lungo le nei fonga ele. Ia po le nei nuu le tu mau mo I tātou. Vi ia I le li. Ia I lo tātou atua. Ia tasia wana vabenga wana whaamanianga. Ia olo tātou maua mai o lo soifua mo lo tātou wola. I lea teimi ma lea teimi ia mawalunga I pea le vi inga o lo tātou atua. I le suafa manu malola o Yesu Keriso. Ia e o whaalofa whaatalo whatueisa moi lau whaafonga anga. Nei tae au whea lava se meo e maua mai ele nei au nanga. Katalo fatu foi pa anga umalava ia ale Global Kingdom TV channel ia au na le tua pale tua e mai se le loa ia o pa anga ane nei au nanga ia bi ia le o tato filo ai fia foi nei tai au I lungo ngalu o te wale ia ona ole au nanga ia ane malu tai au fa le nganga ia e pe ona ia I lea tai au ma lea tai au ia o ba ia so te tasi after foi lea tua o le mawale ava noa ia e ia foi na lolo wale tau ne Wellingtone ia ai o lo maua pea le ava noa e wha soa I lana fionga ia wao tātou tu whale nganga whaatalo whatu foi ia I le sunga I le whawhengainga tātou CEO le sunga I le whawhengainga ia Mike Poreta ma le whalitua ia Sara ma no whalo ia o so foi matua whawhine ma uauna whalitua ia o lo lātou ngālu e mai li tātou headquarters ia po le tātou officer tu stonu I au kilani ia ia le ali o lo o whapena o na whai matimu ia Wellington nei ia ai whaftai I le atua ia o lo maua pea le toa ia awale anga le lei mai o le ali ma lor se fua ma lor langi mama ia whaatalo whatua ia te oe mo foi nei a vano tātou wheiloa ia nesi fo teimi ia mo foi nei au onanga ia a lo mawalunga pea le alofa ma le anga le lei o le atua I lo tātou soifua mo le tātou wola ala te ina I tātou sistalo ia amatai le tātou whasoa mātou moni mawina lava lo le lei mo lo mātango fie tama lea taimi ma lea taimi e le mawhaifoi a mātou upu ona whaamatala ina lea tua lo walofa ma lo wanga le lei o mātou tangata e fol mafuanga le na pati ai ma whapeane le tu special salama lo wanga ngai e whaamanu watu I ante o iova awa fo ine ngalo se me tasio ana me alofa moli mawina I le nei tai au whaftai tele tama ia tu maulava I ante o le viinga sa miatu mo le mātou whaasoa e ala I au fionga le nei tai au bala au nganga pa ia I lau whaunga le mea whainga nuenga sili lau whaunga le whaalongo lau whanau tama avia lau upu le atua o se toi whaamanatu o se toi whangu o se toi timata o le mātou penga whaale nganga mo oe malo o mātou tangata whaatalitali foi I teimi e te vala awina ai I mātou tama a o mātou maua le teimi mātou maua le amanoa e whaasoa ai au a fionga tu mau ia te oe le vi inga mātou maua o whaamnianga no o Yesu amene ia di ia le tua le nei tai hao au nanga le Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le malu tai hao whaale nganga ia o teleton foi ia na ua mangaia lau malu tai hao whaale tino
le foi se tau fai ngā whanau, ia, fai fō tonu mo ta malawa, ia a fai fō tonu whale enga, ia e pe ona masani ai inisi vai a, ia ai whaftai i le li, e lana whasoa, ia i lana tufa mai malana tausinga, i le tufa le tino, ia ai au atu ia le por kalame al klopo, ia i le tufa le nganga i le nei tai au bi ia le li. O le tantou tusi whaitau, o le amaua mai lea i le salamo, e se lau se fulu wha, ia whai upu mua o le whai upu e vali, ia e pe o nei lunga o le tantou screen, o le tantou tusi whaitau, nā le lau tango e whaitau atu, ia le tantou tusi whaitau, salamo e se lau se fulu wha, whai upu mua o le whai upu e vali. Na watu Israelu nai ai kupito ko le aingo Iakopo nai le nuu ngana ese. Na whai leo yuta mona nuu pa ia o Israelu o le ua iai le pule, o le ua ia pule iai. Wailoa atu le sami o na sola ai lea, wa le liu itua i oritana, wa feo so fai maunga whapei o mā moe poa, ma maunga iti e pei o ta mai mā moe. Le sā mie, se a ea le mea na e solai, o oe yori tānae, se a le mea na e liliwai itua, o tau maunga, o tau feo so fai whapei o mā moe poa i se a, o tau maunga iti e pei o ta mai mā moe i se a. Le ele i nanga tete ia o i luma o le alii, i luma o le atua o Iakopo, o le na liua le papa e whaima vai lepa, o le papa ala e whaima vai puna. Ia whamunia mai le atua, ia e pei o le whaitawina o lana fionga, ia tū maupea i ante ia, lona vi inga e whāwawau. O le tātou malu tai au, i le nei tai au, ia, i le aso lulu le nei, o le aso lua spulurua, ia, o a perila, ia, le fōua tātou anga i atu i le whaewina o le nei masina vi ia le le. O le alofa antau muli o le atua. E iei le alofa tū noa o le atua, e iei fo i le alofa whaatino o le atua. Iei fo i le alofa taua o le alofa muti bale o le atua. E iei fo i le alofa le whaatua o ia e le atua o le atua. O nei alofa uma o le atua, ia e tā o whai pe ufi fantasi pe tā ai fantasi i le upu e leni e ta ua le akapela o le alofa lea i le mawhai e li tangata o na mauaina na o le atua. O e ili teimi tātou te alo lofa i le si teimi, ia o le si foi teimi u tātou le alo lofa, foi teimi o tātou alo lofa, ia ai wha moe foi ia toi tau i mai le alofa lea, tātou te alo lofa atu ai, a o le atua lai le ai. A o le nei tai au, o le tātou whasoa, o le alofa tau muli o le atua. Tali tonu wa masani le alofa tau muli le o le atua. I lo tangata, te tonu lo ainga, i le ngata i a tātou ainga i te tonu atu no nei tātou te iai. Ia a o Samoa foi. Mai le amatanga foi o le nei tau sanga, ia se o mai le masina lona whāne nei tau sanga. Tātou te mautawina lava. E le o alu esa le alofa tau muli le o lo tātou atua. E le ngata foi lea. E le o mawai foi le alofa tau muli o le atua. I se o tātou atunu o Samoa. Ata foi lea ia o le foi i maua tala. Ia ma tātou lo o le so mai le sunga i tātou pāle mi o Samoa. Ia i fō mai la tau te asia mato.
Whapenani ana siati whaafoma. Ia e peo na tu ua haisi o tātou watunu. Tātou whawai atua fo ili whainga malo. Ia ili alofa tau muni muli au le atua. Le ale tau mo whainga le fili le peti ma whaaleanga. Ai le o tu ulafo ia ilo tātou watua. Lo na alofa ile ngate o tātou tai. Ia e mai se fo isi o tātou watunu o Samoa. Le a fo tau mo whainga le fili. Tau mo whai le petia, le saunga le mu, ma le saula tonga o Samoa. Ia e whawhitai ai lo tātou watua. E le o mawai ona fonga alofa. Ona alona alofa tau muni muli isi o tātou watunu. Ia e mai se foi le nei atunu o tātou whai malo ai. Ia e mawalunga i pēr le vi inga o le ali. O le salamo le nei e se lau se fulfa. Ia e to tonu o salamo fo isa talanoa tu ai fo i nai vai aso o mawai. I le salamo le se lau se fultolu, se lau se fulfa, se lau se fulunima. E anga i le salamo e se lau se fulbalu. Ia e ta ua le tuspa ia o salamo o aleluia. Aleluia, ia o lona winga, ia vi ia pea lele. O salamo nei e to tonu o salamo nei e ta ua. E leo mana o mia e tu stala o na whailo lantou suafa po lantou ngoa. Amen. Ia o le lantou foi nau te inga. Ve ia ta vita e whai ma lantou sui. Ia pe avia foi Solomona e whai mo lantou sui. E whailo lantou suafa i lantou na tu sia salamo. E pei ona iaia tusi salamo mai tusi mua ia se yo le salamo se lau lima sfo ia na ia fole ngango ia tu stala e paulava le betaua ia maua lunga se vi inga ia maua se nganga manu malo ina ma fa mal sia mo ia molona malo e ta ua foi o salamo nei e ono. Ia whamai le whamatalanga o salamo nei na usuina e Yesu mo na soo. Ia ilunga o le a whiawhia o pito lunga i le tausama anga muli po le paseka muli ai le i maliu Yesu. I la uma i tau ia ma la ufai tau. Le anga sa o amataane foi mo lane tonu o le whakasai sa mo iso matou foi nu. Ia e pei e whapea ia le system lea i mo teimi o whainga lotu o tāpua inga. Po whainga tāulanga i teimi fo ia uma le titalo, whai le pese, whai tau le tuspa ia, usul pese, ia whai le titalo umi, usul pese, whai le launga, whahei ule pese, e whapena uma la le tūlanga le na whai e le paseka. Whamai li whaamitalanga na tatala lava le paseka i le usuina o le salamo o se lau sfurtolu ma le salamo o se lau sfurfa. Amen. Whaanga solo o le tau mawhitanga ia umana a wai whale le ipu i le paseka wha Isara e lupa o le wha iutaia e wha ipu o le tau samaanga leo le paseka. Amen. Whamai la le whaamitalanga ina ua uma na inu ia ipu mua ma le lua o na usu fo i leo le pese. Le si lua ia a solo fo i leo le porkalame ia se ia uma le tau samaanga ia ona whae u fo la ia le i pese lua se lau sulfitu ma se lau sfulumal. Le la whai mai eile tu stala ia mateo ina ua uma lantou pesenga ia ona lantou wa ngai lola ia lea ia ile maunga i Getsemane ia e whai ai le lantou forestalo ia ile lau ele o le Kalevaria. Amen. Ia po o io Getsemane o nua i Getsemane ia whai ai le o lantou forestalo ia le na pu e inai Yesu. Amen. O le tali tonunga ia e masani foi fa se lau se furbalu o na usuina bi inga nei
ia po salamo le nei i tonu le awatu Palestina e pule ala to pule ala taimi ia e usu ina ia salamo le nei a o ilato uma e tua mai o le aio o Jerusalema le aipa ia pa mai e fa aluas fulmaltasi ona lato taulo toina ia pe usuina salamo nei ia i taimi fo yo lato fainga taulanga pi ia le amen ale lanta to mata ile taua male au nga foi ia o nei salamo ia e pe o le tato fa soa ile le taia e pe ia le tala foi le a e fia ile li ia usu lau pesi e le la unga le pesi o le pesi ia e mawhai o na whai a vea malaunga ia to e pesi le pesi amen e tangata e wha maniaina wha olaina ia ona o le launga ia po le fola po le whai a unga ina o le upo le atua a o isi foi tangata e wha maniaina i upo pesi mafuanga lea e mawhai le pesi o na launga e mawhai foi le pesi o na pesi ona lea e mai tia watu mawha longo atu foi ia ni stangata e pa i mai ai le nganga o le atua i upo pesenga malatu talia ai Yesu Keristo e fai mali e mawhaola amen o le tau alofa tau muli o le atua tia tatou mabai atu i le tatou au tusi fai tau le nei tai au o le alofa tau muli o le atua e le ngata o le ainga o Israelu o le ainga o Iakopo. A la fo e tau mai i o le ainga o Yuta ma le ainga o Israel. A taua loa le ainga o Israelu i le tuspaia pe au mai fatasi le ainga o Israelu ma le ainga o Iakopo. Po le ainga o Iakopo ma le ainga o Israel. Lono winga o lo tala noa mai. Ainga o Iakopo o lo tala noa i le vaenga tau tamaitai. I le tupa o tamaitai. Le ainga o Iakopo. A le ainga o Israel o lo tala noa mai i le tupa o ali. Pe au mai fatasi le to lua le si fai upu. O winga o le tala noa mai i le tau whainga a toa le nu. O le tūpā wali ma le tūpā o tamaitai. Le ainga o Iakopo ma le ainga o Israel. Ai au mai loa whaatasi le ainga o Yuta ma le ainga o Israel. O lona winga la o lo tala noa mai le ainga o Yuta o i tū ainga o Yuta ma Beniamina. Po o le maenga le pito i lalo i tu ainga i e lua. Pito i lalo Israel. O Israel o lo tala noa mai la i tu ainga i e se furu. Pe au mai fatasi le to lua lea. Le le tatou te mata tui. O le ainga o Iakopo ma le ainga o Israel. O lono winga tatou te malamala mai. O lo tala noa mai le tūpā wali ma le tūpā o tamaita. Ainga o Yuta ma le ainga o Israel. Lono winga o lo tala noa mai. I tu ainga mai se fulu ma le lua o Israel. Le ta ua o le tu ainga o Yuta ma le tu ainga o Israel. Vo i tu ainga e lua ia po i tu ainga se fulu. O la tau la nei. O le o tau muli mai e te o na ia ile tātou tu sfaitau. Na aluatu Israelu nei ai pito o le ainga o Iakopo mai le nuu ngana ese. O le nuu ngana ese o lo tala noa ia ai kupito. Pa mai le salamo e valis futasi fai upo e lima. O le ngana lea, pa mai le atua o le ngana o te leiloa. Amen. Awane i abea o e ma. O tangata e le si la fia ma leiloa e le atua.
e pei ona le iloa ma le silafia e le atua. Le ngangana ai kupito. Le fa mai el salamo le valsu tasfeu pa lima. Lona fa pupuina. O le ngangana o te le iloa. Aleluia. Pa mai lea. O fai upo e lua. O na fai leo yuta mona nuupa ia. O Israelu o le da ia pule iai. Lono winga la le la ua tala noa mai I tu ainga umala nei e se furu male lua. Amen. O le tu ainga o Utah, ia male tu ainga o Israel. Hallelujah. Excuse me. Te o tato wo ile. Kama talanga ina mai o le alofa tau muli muli o le atua. Le ngata o Israel a o Iakopo. Le la fa mai o le ai mai se o Utah ma Israel. Ai o lo tala noa ile nu etas. Hallelujah. O ngā luenga o fofongia le atua. Ia o lona alofa tau muli muli lea I ona tangata ia po o lona no. Amen. Pa mai le fai upu e tonu. Ua o no atu o le sami o na sola ai lea o ia. Ua lo atu ele sami o na sola ai lea ua li liu I tua I oritana. Ua ai le sami lea ua sola. Amen. O lo tala noa I le sami ula ula. Ina ua tau nuu le nuu I o I le sami ula ula. Lea la ia le wha au punga lea. Pa mai ua sola le sami. O le taimi na kolosi na aie ele nuu le sami. Ia o le tala masani pa e mata I o ile. Ile e soto e sfuru man wha ina ua tau nuu mai le nuu. Ia ile pōlea. Ia ua tātou mama ai ile tūlanga sa ia ile nuu ile tala noa mai ile tūspa. Ia ale mana ia seo tātou mata. Ona e iai alanga e wha. Na alanga ina I lea mābeao. Pena alanga ina ile nuu o Israelu. Ina ua whea ngai le nuu ma le mautonu. Ele ngata o le sami ula le luma. Le oso whai mai fo I e wharao malana I tūtaua. E tuli tatā mai ma tuli loa mai. Le malanga mai a le nuu. Amen. Ai whaafitai le tātou whaita watu le a fionga pa ia le atua. Tātou mata ai le mingoi mai a le alofa muti vale o le atua. I le whao ngā ina o le malama o le au whaani tu. Ia ma le afi whaani tu. I le pō. Tātou mata le whaita watu. Na whao ngā ia le atua. Le malama o le au whaani tu. Amen. E wha malama ai le nu. Leanga o le pō le tau nuu mai ai le nu. O le afi whaani utu. Ina ia vairua ina ai le nuu ma wharau. Ina ia awane I o mai le nu. Ai le kolosia le vai. Ai ai la alanga e wha. O le ta ua mai. Ai na o le tali a le atua. Wha ailo mai ia Mose. Ia lena mai le tusi le salamo. O le alanga mua. O le alanga mua Israel. Wha mai isi. Tātou feo soi il sami. Wha mai isi o Israel. Matau lia whaitau. Afe tangata. O le ala langa la tangata. Isi tangata o Israel. Mose tātou feo soi ile sami. Po le sami ula. Ia ai wha mai le talia le atua na wha iloa ia Mose. Awale tau te fefefe. Ia o tau tutu ma ai. I le wha o la tanga mai le atua I le aso nei. Ngai te maua
e soto sfulfa fa pe sultolu lona baenga mua. O lui tau ia fe ngai matatou ia mawhainga tānei pe a o le taimi tātou te le mautonu ai. O taimi wo o mai ti ngā mawhainga tā. Nā tātou le iloa lea o le mea tau ana whai. O na tātou whai mai lea. Tātou whio so ilo i le sami. Longo winga o tātou te oso a i le sami tātou te whioti ai langa o le tuli loa mai tātou i le fili. Ai wha mai le tali a le tua tali tonu foi o si wha manatu ma si wha whangu ia te i tātou. Aua tātou te fefe. Mai sala elu aua tau te fefe a ia o tau tutu ma o tau ma ai i le wha o la tanga mai le atua i le aso le nei. Wha pena uma tātou. E teimi tātou te le mautonu ai. E teimi o tātou le mautali ai. Pa mai le o le tuspa ia. Aua tātou te fefe. A ia tātou tu, ma tātou wāma ai i le whaola tanga mai le atua i le aso nei. Amen. Tātou wāma ai i le atua, tātou wāma. Tātalo i le atua, pāla au i le atua. I lana whaola tanga. Ia e tau whapena na soso ane ai. I le tōma a tātou le mautonu i le tele o tei. Lona lua, o le alanga lona lua, whai mai, tātou to e foi ai kupito. Ai whai mai le tali a le atua na whailo ia mose. O ai kupito ia tau te vama ai atu i nei, i le aso nei. Tau te le to e va ai la vase yo i le whaama mau. O lo tala noa ai kupito i le lalolangi po le fili. O le fili le mawhawhita uli le la o mai a te tātou. Tātou te le toi vama ai ai lama. Te a tātou tutuma vama ai i le atua i whaola tanga. Amen. E ti nei ai le fili. Alleluia. Whapena uma tātou. O le mele wo ia mose i no wa stu le no ma ala lang. Mele no mātou whai atu ai a te oe. Aua tātou te o ese mai kupito, o lai tele me ai ai kupito. Ia toe mana tua ai na ai ulo, ma nai whalai. O la ngona wa o mai, ina ua maua, ina wa tātou whea ngai ma ti ngā, ma whainga tā. Tātou whea ngai ma pua ngā. Tātou whea ngai ma whaoso songa, ma tofutofonga. O la ngona ai a whaile tangata. Ele ngata na o ia Israel ai na whapea fo i tātou. O le alanga lona tonu, tātou sauni e tau mai kupito. Ai wha mai le tali a le atua, ailo ia mose. O le a tau le atua ma o tau, te maua le tau puanga sulfa e feso, o ia e soto. Peu pa sulfa i lona vahenga mua. Amen. Tātou sauni e tau ma ai kupito. E le ma whai ona tātou tau ma le fili ma le lalolangi. Ai sea, le angai malosi atu le fili ia i tātou. Ai a aula i opa ma i tātou. A le whai me ma naia ia ai tu i le atua le tātou taua na te tauina le tātou taua. Yang ai leiso tātou malosi, leiso tātou poto, tātou te tau ai ma le fili. A le whai mai ia Paulo ia Efeso. Amen. Ofu tau ato toa mai le alii, e ma whai ai o na tātou tau le taua, e ala le soso ani mai a le alii. A le ai lano tātou ofu tau, ia e le ma whai o na tātou tau. Alleluia. Ai o le fantasi mai maufitia i tātou i le toto Jesu Keriso. Mauai e oe mai tātou le malos e mawhai ai o na tātou tau. Tau whale anganga. Nanga o le fili o lo tau whai le peti i tātou ina ia awane o tātou malo. O le alanga muri. Papea mai. Ia tātou ala langa loa i le atua. Ala langa atu i le atua e saule tani. Whaalo longo,
mai whalo longo ia o tō lona winga sāre pisa. Pungu a whai o tō ala langa mua a lela o whai atu. Ngu noa awale tō pisa. Amen. Whapena i te me ta taua o na tātou silent ai ai lo mole ali. Ai se inga lue maile nganga o le atua. E maile ma fau tonu, maile manatu le lei, le anga e leo se nganga tātou te mata tauai. Amen. Pe tātou te fefefe ai le nganga pa ia. A o le nganga tātou te ma fau tonu ai. Amen. Le anga e le si ita a malesi ma le mautonu. Ke ia le o tui fo lua. Fai le mea. Ma lama i fonga. O le anga uma mea. A le fai mai. A le mautonu. A le mautali. A lama le tu ainga whapita ui e o mai. Tātou fifi le mu. Ai bala. Ai whatanga le atua se inga lue mai. Amen. E fe soa ni mai i a te tātou. A wale taua. Ma fua angala le ana whapea tu lo le atua ia mose. Wha loa la lo toto. Le ala wha mai ai le whai sa lamo le leitai au. Ai se awa e solai. Tani ona o le alofa tau muli o le atua i ona tangata molona lu. Na mafuai ona sola. I oi se o le a whai se loto. O le ua wheta lai mai le atua ia mose. Wha aloa lo to o i lunga o le vai. O na vai rua ina ngā lue mai le ngā tura. Supa ngā tura o le atua. I lea mabe au. Na tea. Pa na te vai rua ina le vai. Amen. O se vāvenga matautia. Pa mai na wha. Pei o se au pā le vai rua ina o le vai. Ia mamonga yona au tafu. Ai saba bali le no. Ta sina ata pailo mai o le luai papati songa le o le no. Me anga o le tunga mawai. E ta ua foi o le lofa tau muli o le atua. Ya te tātou o papati soina. E le suafo o Yesu Keriso. Le atua le tamā le atua le alo ma le anganga pa ia. Ai le ngata i lea o le papati songa fa le anganga. Nanga iai le papati songa ale nganga pa ia. Amen. Lea la uo o iai le no. O le tangata fo i lea. E tau muli ai lea lofa o le atua. O le tangata ua papati soina, ua taliaina Yesu Keriso e fai mali ima faola. Uia le papati songa le vai. Uia le papati songa fa le nganga. E te maua ai le toa fi le mu. E te mauailo malo si anga whale anganga. Amen. Tātou te tau ai le tau a whale anganga. O lo whaia nei. O lo tātou iai le tau a whale anganga. O le teimio le tau a whale tino. O le tau a whale anganga. E whinau mai fo le tino ia. Le tu whale tino ina ia manu malo ia. Aleluia. Ai ai la tātou i le alofa tu noa o le tua. Aleluia, tātou papatiso suafa o le atua le tamā le alo ma le nganga paia. Whaatasi ma le papisonga le nganga paia. O le alofa tau muli la o le atua e le ma vai i ante oe maa. E pei ona iai le nei tai au. Aleluia. Ata alofa tu foi panga uma le kolombo. Ia e pei ona mafuta mai le nei tai au. Ma lo soifua, ma lo le langi mamabi ia le lei. Tai fo i le tufaina malisiaina le nei au nanga ia inei a tātou o maua lunga i tele vi inga o le atua. Aleluia. O le vaenga lona lua le te maua le fai upo e tolu. Pa mai ua li liu i tua Yoritana. Ia lau tātou wabai. Ua sola le sami ula. Ina ua o mai le nu o lo muli tai mai ia le alofa tau muli o le tua ia te ilatou. Whapena fo i oe ma. Ame ia Israelu a lona a o onga e lafo mai ia te i tātou.
o tangata second audience e ave o se onga e ave o se whaamanatu o se tua lalo e le mamae le alofa tau muli o le atua ia te ta ua le nei tai au pe a fai amen wa e talia Yesu Keriso e fai mali i me whaola i la tau lea whai uia papasonga la tau a papatisoina i le suafo Yesu Keriso le alo tama ma le anganga pa ia ai maisele le anganga pa ia e te o na tātou wanga i atu i le nuu i le taimi le na sama mania le alana tau nuu le leia i alanga ia na tali ai le atua o lea o Israelu ia na tau wama ai atu i nei le ma tau te mana na o tau te toe foi ai kupito sorry tau te toe mana na o tau te toe foi ai kupito tau te mana na o tau ma ai kupito lea o tau le toe wama ai atu i ai nga tutulo i lesi pito au tilo mai o nga o kariota ma tino oti te i tulo i lunga o le sami ai sea o whātau no ina le whai atu le o ai kupito uma le tau te wama ai atu i nei tau te le tau loa te i o le whaamama i le toi fo i le no i ai kupito ma fuanga le o le whātonunga le atua i so se tupu lava awane i tau ma whai e toi fo i le no i ai kupito ai sea o ai kupito ia tau te wama ai atu ai nei tau te le tau loa e o le whaamama amen o le vaenga lona lua le fai mai ua liliu i tua Yoritana ia o le sami le o le mai le ia pe o tātou vava ia tu inis tātou vava ia tu foi lunga o tala o le atunu ia e pe o laua mai nuaina ai ia le no o le situ ai kupito ia le situ ia laua tātia mai ai Jordan ai sa maua umai le malanga mai lea wa malanga mai lea ia na mana na o ai ia le tu ai ngau kato i tu ai no tanu mali tu ai na o Ephraima manasi e no foi lisi tu o Yoritana ai o Joshua e tau manu usai tonu i lisi tu o Yoritana o le malanga mai la le ale no tau mai loa i Yoritana e tau no mai la le no e pe ona iai le tusia tol nome le nga to e lau ai le tusia i le salamo to e lau uma salamo ia e ta ua e nisiu o le au rapai le tusia tol nome ia o mo meo names po i ngoa ia langa nga lau uma iai ngoa o le whanaunga Israel ia ai ta ua nisi scholar tuspa ia ole ta ua le teu nomen lona wha Peritania ina o le second law ia po ole tula fono lona lua ai leo se tula fono lo tala noa i le toe la wina a toa e mose o le tusi tula fono po tula fono nei se lau sulto, se lau sfulu ono se lau sfulu ono tu la fono. Ono se lau sulto tu la fono na mai lunga le mongo sinai. Ya mosi. Ma le tolu na whapena ona tausi mai e aper amo. Lengo peritome na ave ya aper amo. Le ngata foilea o mo meo whai ngata uranga whapitoa. Le iei tauranga le na a whatonu iei ave osil ia le afo ia le tauranga ia ilona tali. Ia male sfulwai.
na ngana avel sulua ia fo ia na ole amata nga mai sulua ia ole nga wenga apero amo na fai le langa fa popola le tonu le ono se lau sul tonu amen tu la fono ele ole to tonu ai ma tu la fono se fulu ele ngata tu la fono ile ba ole atua mali tangata ole tu la fono ile ba ole si tangata ile si tangata ma tu la fono e ta ua tu la fono memorio sen tu la fono le ye mo mio asapati o mo mio tau saminga na la e tau siele no o tu la fono o malane ele ngato tu la fono fonga mai ele atua ya mos a tu la fono no fonga mai ai tu se mose amen le langa to la uma I o le winga la le tala le tau no mai lo I te nome a tu se te nome wa maliu lo la mose ai tau no mai lo I te fo yo tana maliu mose tu la mai le tai fo o le tamo o ai o Yosua tu la mai wa maliu a rona sa fai mos taulanga e tu la mai lo na tali o ele asalo o ia o le fai taulanga po le os taulanga ia mai se le usale bi lona tonu o le tupulanga mua ma le tupulanga lona lua lenga o ese o I ai kupito o le tupulanga mua o le lua spulu tausanga nga I le af se lau tausanga a tupulanga lona lua mai spulu riba I le pepe e o mai lai I tafutafo Yortana lela sola Yortan o lela liliwa tua Yortan amen wa malili umar tupulanga mua nenga malili umar le vau ai to e mai ai na o Yosua makalepo amen a tupulanga la le lona lua suruiba e o le pepe e o mai lai o isi ua lima suruiba tausanga le matua ia o isi ia ua fast food tausanga mai la tau la lea sa fana nau tonu le bao le fa mai ele tusia eso o le tupulanga fo le la fa mai ua liliu I tua ina ua ho mai fa mai le talantus pai ua matua sua tutu I Yordana o ngā sua foi le masani ai tatu Samoa ua tau I le au fue amen le lo loto le tai ua tai tutu pa pena umana le tai le sua le wo o ye Yordana e fa mai o taimi foi na e tau ele tuspa ia o le mata ngo fio Yordana amen o le taimi foi le e la lata ai le ona I taimi na o ye le ona Nanga tātou te ilo le taimi o tāvita. E la lata la o langa o le taimi le wha mai foi. E o mai e foi ma tangata whao mea. E o mai I taimi la ia wano nofolo tangata. O nga ua sua tutu I le tai. Ia le vai. E le ma whai lana kolosi. A o taimi la ia nofo ai e whaantalitali. Le taimi e toi mou ai le vai. E la e o sofa ia ai le ona. O e o sofa ia ai le au wha mea tangata. E o mai lai amen le lu. E iai la le a fo ia le whaato nunga o le kolosio le no. Whai mai. E te maua I ole Yosua e toru whai upa su toru. Lua le tupu e lua whai upa e valu ma le sfu ma le wha. Ma le salamo e fitu valu whai upa su ma le toru. O le whaato nunga o le kolosinga o le vai. Ma le mafua anga o le toe iliu I tua o le vai. Amen. O lo tala noa, le alofa tau muli le o le atua. Na mafua ai ona. Na mafua ai ona liliu toe liliu I tua le vai o Yordana. Pa mai e se fulu lima maila. Le koe liliu I tua o le sua vai. Alua I lesi tua o Yordana. Ile mea la tafe mai ai lunga I Galileia. Aia.
ai toi pe a toi le aluanga e san mati se ia o nga o le alofa tau muli muli la le o le atu eme le ngata nga tau muli muli le te min kolosi mai ei le no fa saoina mai ei le no ale fai wo o mai I o tana te ua I o tana o le vai o vavenga tasila ona le na fa nau mai I te mi le kolosi ale ma nei ai o le whaato nunga o le kolosinga ngā lainga fo I tua le nu. I au tau loa le lei, I au tau mātai tū whai tāuranga. Amen. Lua, whai se vā e vā ai au tau ma whai tāuranga. Pa mai e lua awhe kupita. Amen. O le tātou te iai le vā I teimi ai tau o le tūspa I le lua awhe muni muni. Mai le taimi o Yesu se o mai le taimi le nei fai tawina la tuspa I e tauna lua afe a toa I ai le ono afe mai le taimi o atamu se o mai le taimi le nei le ngai fa afe o mai ya Yesu maliu Yesu mai la ya Yesu le taimi le nei o le si lua afe le ngai le se miliona tausanga Pei o le tala tuspai. O le ala tātou te le vāle o le lua afe. Le pa mai ia lua afe kupita le vāo o tau mo whai taulanga. Pa tonu whai taulanga ia si le ato la au malatou sopo ia la le bai. O le taimi e pa ia ia lo fi vai o whai taulanga I le vai o Yoritana. O na tutu lo lea. O le taimi la le alefa mai ai, I au tau mātai tū a whai tāulanga. Amen. O lo tala noa whai tāulanga I le au whai ngā luenga o lo fola ina le upu o le ali. Ai ei fo isi whai tāulanga o le u tātou wā I atu, le tātou te tuli matai. O solo musa le leanga. I o ai lala ala muli pe a wawa I atu I whai tāulanga o le solo musa le leanga. Tātou mātai tū whai tāulanga I lātou watu tūlo I le vai. Amen. Ona liliu lo leo le vai. Amen. Ona liliu lo leo le vai. Le lai whai mai ai. Ua liliu I tua Yoritana. O ngā watu a le wha mai e wha sulima maila. Le mamao ngā koe liliu ai le vai. Ngai I o I le mea na tafe mai ai. Fa pena foi I angai oi sami mate. Amen. Aisea le alofa tau muli muli la leo le atua. Samoa fa pena umai tātou. Kei loe fuli le tua sa tani maana au pe avava ai mai ua a vea le toto Yesu ke viso wa e talia ina o ye fai male ima faola. Fai mai le tala tuspa I e tola wapi le au angenu e pui malamea I ate oi. Pe ia ona liliu I tua o Yoritana, e whapena le fuli mai o le tua al fili ate o te avavai mai oi, o lo watali ua whamamahina I le toto o Yesu ke viso. E iei oe mau le leitaia. Le lo whatau muli la leo le tua. Aisea, leo lo na lo whatau muli lana whanau, e iei oe mau le leitai au, na furi mai iei le tua o Yorita. E le o le furi mai o le tua o wanga manua, nei o le furi mai o le tua o le sami o Yorita. Aisea, Patino le alo whatau muli le o le atu. Nga papai au vai o whaitau langa I le vai, po le ale sua te tui o le vai. Amen. Vai luaina lo le ma le vai. Aisea, langa foi le nunga le ato la aua le atua o le amo le whaitau langa. Amen. Ta lofo le whaitau langa o lo amo le ato la au. Amen. Ia I o tātou ua. O le malo le atua, wha mai le ta ia Isaia. O le tama le sau, e ilona ua le malo. E whapena o e mau. Tātou le whai ngā ruenga. Amen. O lo tātou, o tātou tāu au po tātou ua.
le malo le tua o lo tātou tau vinga. Whailo le malo o le atu. Pato a ambe ese a ambo o le ato le aule o le alofa. O le ato o le whengainga. Ina ua tau mautu le no fuanga e tuuai o to tonu o le manu manu. O Solomon. Pato a sei ese a iloia. Aise a ua mautu. Pato a tātou mautua ina ua tātou taunu. Ile manu manu. Ile langi. Amen. Tātou te mapu ai, ma tātou oli ma fia ai. Amen. Pa mai lea, tutu lo fai tau langa mai lua. Fa tonu foi leo isa la eli. La tau te fa la talata, ma fa alo longo ia fionga yoba. Saule a fionga yoba, ma aini maa. Amen. Ile ngata na tuu I mele ai, e tutu ai fai tau langa. A o piki iale. Ile matai o tu ai ngai surulua piki le ma e ame o kirikala e fai mafa ai longa. Hallelujah. O le alofa tau muli le o le atua. Amen. O lo tātou waba aia I fai longa ba aia. Amen. Le fa tau nuina o lo na alofa tau muli. Ele ngata e fai mafa ai longa o le vāvenga na whai e le atua. O le wha manatu I whanau. Le vāvenga lea na tupu I o le tana. O le ngān wenga fo I lea tātou. Ngā tua longo pui ali ina I tātou whanau. Aua nei ngalo le alofa tau muli o le atua. Lea wala tau sapia I whaamanianga. Lea fo u tātou ai whaamanianga. Ona o le alofa tu no le atua. Pa mai le fai upu e wha te o le fai upu le e man. Ua feo so fai maunga. E wha pei o mamo e poa. Ua e tala noa maunga I malo. E tala noa ia mamo e poa. Ia ita I matupu. Ile malanga mai la ale no. Na tātou wa ia le wha to I la loina. Le na tātou wama, I whamei tana noa tupu tātou tā pena e wha. Tau wa I le nuu le saulanga e malos. E ai ma se nuu ma se malo na ui ma iai Israel. Na lātou wha tuwala I le malanga mai le nuu. Ai sea, le whamei I pese ele tu spese salamo. Ua feo so wha I solo maunga. E wha pei o mamo e poa. Ona o lea lofa tau muli o lea tua. Kei loa e feo so wha solo le fini le pa mai ia pete. O le ona o lea tangi. O lea feo so wha solo. E su e se na te aina. E alanga leo o maila ia te oi. Ongo lea lofa tau muli lea o lea tua. Ia whaitawina oe whaitawina. Mai tātou lea. Le feo so whai solo ai le ti a pole. Kau ma whai e o mai. Ai le o mai. O ngaya. O lo muli le rofa leo le tua iati oe ma. Ai awane ia bea oe. Ma tangata e babe o nga oso mai le fini. Ma kua fusi oe. Ma kua songi iati oe. Kisi iati oe. O nga. Onga oi o lang tama, oi o lang tengi. Ia a bea oe ma. O le tangata ea, e sola ai ia le vai. Ko e liliu ai tua ia Yordan. Ko e feo so fai ai ma le fini. E awane I pai mai mo o mai ia te oe ma. Aleluia. Fai mai ia le vaenga le alona. Fa, ke maua le fai upu e whaanga I le fitu. O maunga iti e pei o tamai mā moe, o oso. O maunga iti fo I e tala noa I maunga I mā lo la iti. Matupu la iti. Papa I o ia te ila tau ua matua fe oso I ngā ua whaanongo atu I le.
Ile nuu le o tau muli ai le alofa tu no le tu. Praise the Lord. Fa pena uma jato. Fa mai le ole. Ole fai upu le. Fa mai. E sa mie se ale mea na e solai. O oi oritana e se ale mea na e liliwa I li tua. Ia ale sola le ua fio mai le tua. Me faa foi mai le malanga alona nu. O lana whana. Ka pena uma o e maasa. A tātou whātua tua. Ma tali tonu I le atua. Tātou talia lo na alo. O Yesu ke riso malananga luenga maea. Na tā pena ina I lunga o kale varia. Ma liu tānumia. Amen. Toi tu mai le astolu ma fio atu le lang. Talia ai o ia e whai mali I ma whaola e peo na whai mai ai le ione mua whai pesuma lua. Au la tau uma na talia o ia ma whātua tua I lona suafa. Na matu iai o lea manuia e vea ai la tau ma whānaua lea tua. Lea la talia ai. Ai sea mewa e solai. Ai sea le mewa e liliwa I tua I oritana. Amen. E te tau ana sola maliliu. Ona wa. Ona o le alofa tau muli o le tua I lona nuu. Whapena foi o e sa moe le ritaya. Amen. A ia a bea I tā ua. Ma tangata. Awane I a bea I tātou ma le ngangana lea pa mai le tua. O le ngangana o te leilo. A le eise ngangana. E le eise nu. O lona winga. O le nuu o te leilo. A le ini tangata. E le eise nu. O lona winga. O tangata na te leilo. Ana o le tangata po o le nuu na te iloa. O na mawhaile le sami o na sola ai. O le tangata e sila fia I le atua. Ma le nuu mo le po le malo e sila fia le leie le atua. O na sola ai leo le sami. O na liliwa I leo o yoritana. O na feoso fai ai leo maunga. Le iloa le me tuai. Ona ya, o lo whaafeao mai e le alofa tau muli o le atua I ate I lanto. Whapena fo I la o e ma. Wa mai lea, o tau maunga no tau feo so whai whapei o ma moe poa I sea. O tau maunga iti e pei o ma moe I sea. Le ele I nga ngatete ia o I luma o le ali. I luma o le atua o Iakob. Amen. O ai le ele. E tala noa le ele iante o e maa. Hallelujah. E tala noa le ele. Nanga o le ele na whaiai o e whaiai a. E tala noa foi le ele whea ngainga. O le whea ngainga le tala noa ai le ele. E tala noa le whea ngainga a pero amo ma Israel. Le ele la le ta ua o le whea ngainga o le ele. Taimine savalia ai ma no foia ai ele no. Amen. O le ata o le whea ngainga. Whapena fo I tātou. A le eise tātou whea ngainga ma Yesu Keriso. Wa mai le tala atus pa ia. E le ma whailana I loa tātou. E a meala ele atua. E a meala I tātou. Ma nuu na te le I loa. Na te le sila fia ini. Pa mai lar whai upo e vana. O le na te li ua le papa e whai mamai lepa. O le papa ala e whai mamai puna. Tātou loa uma ina ua fia feinu le nuu. Alu leo mose tā le papa. Ta whe mai ai le vai. Ma feinu ai le nuu. Fia mata mose ni mamalu o le atua. Tango fo I leo le atua. Tuu mose I le vā o papa. Ai whātū lungo le papa. O le papa tala noa ia Yesu Keriso. Tātou te tutu ai lunga, tātou te mapu ai. Tātou te tutu I vai papa o le ata o le atua. Yesu Keriso. Tātou te saonga le mu. Ilo tātou iai I a ao o le atua. Le lofa tau muli leo le atua. Na te whātuina ai tātou lunga o le papa.
Amen. Nā te tuina po I tātou le vai papa, e mau ai lo sao tonga, mau ai lo tō file mu. A o mai whainga tā ma pōpua ngā. A o mai whawhi tā uli ma whao so songa ma tō whafonga. E peo na whea ngai ai le nuku lato malanga mai. Amen. Whapena uma I tātou. Te lo pōpua ngā whainga tā ngā o le nuku. Ai na o a. Ai sea. Lea ngā lo o tau muli muli lea lofa leo lea tua. Amen. E ta ua le papa ye tala noa ya Yesu Keriso. Le upu eleni ta ua le upu e pelu ta ua Petra. Nanga lai Petra le ai o le vai lepa. E tala noa I tama I tau po. Hallelujah. Le vai puna. E tala noa I le tupa tama. Tama tala po. Le vai eli. E tala noa I le tupa tina. Donga winga tātou te mata tātou. Pei ole. Pāmala matu fo I te mu whano. Le aingo Iakopo ma le aingo Israel. Le aingo Iakopo lo tala noa I le tupa tamaita. Le aingo Israel lo tala noa I le tupa tamaita. Po ali pe au mai fatas I le fai upo e tas. Ale la mai o le mai lepa o lo tala noa I tātou whanau tamaita I tala mou. E le fai ni ainga. O le vai eli o lo tala noa I tātou tina. Tupa o tātou tina. A le vai puna e tala noa ia tātou o li tupa o tamaita. Le la tala noa I lunga, le ele I nganga tete ia. O lo tala noa mai foi I vaenga umanei. O le vai eli, o le vai lepa, ma le vai puna. Aleluia. Na fausia umai ele. Aleluia. O le ata o le whenga. E tala noa mai la vaenga nei. I le whenga le atua mai tātou. Ia tātou talia Yesu Keriso e mea mali I mawhaol. O lona alofa tau muli la lea. E le mawhai ona mawai. Amen. Samoa, o le tātou malu tai au lea whale nganga I le nei tai au. O le alofa tau muli o le atua. E le ngata I le aingo Iakopo, o le aingo Yuta, o le aingo Israel, o mai fo ia te oe o le vai lepa, ia te oe o le vai eli, ia te au fo I o le vai puna. O le ele, na tāpena ina, whapa ia ina I le atua. O le tātou wosi ngā whenga fo I lea ma le atua. O lea, o lo tau tala noa, I le nu o lo e nofo ai. O le tātou malo Samoa, o le tātou tofi, o le tātou ele mai le atua, o le tātou whengainga mai le atua. Ia e alofa tau muli la leo le atua. E leo mawhai, ona mabai a te tātou, te a tātou, te a iloa masila fia o e le atua. Awane a vea I tā ua, o le ngangana na te le sila fia ina. O le nu na te le sila fia ina. O le tangata na te le sila fia ina. Aia vea I tātou, ma le fia ma iai le atua. Amen. O le na te vai tonuina la nafion, e tusa malona fina ngat. O le e fia ma iai le atua. Pātai tele tamai la upule nei tai au. Ia tū maulama ia te oe le vi inga. Mangalo so mātou whale tonu. Le li ia mawalunga so vi inga. E mātou maua whaamnianga na o Yesu. Amen e amen. Ia sa mōru tātou malu tai au le whale nganga. Le asenga ngana wale tau tamali I lau whaafonga anga. Ia e matu atu ia te oe. Ole mana o ngalaba le o nanga Global Kingdom TV channel ia ilana malu tai au fale nganga awane I fano oe awane I fano I tātou ai a tātou maua uma le ola e whaama bau e se leiloa
se le talia ina o Yesu ke viso e fai mali e mawhaola. Ia mai a te ia mai. O lo ngā solo mai fo nisi o por kalame. Ia mai se fo nisi. Ia ile lao ai ele tupu ana nei. Ia mai a te au nei mai le lau mua. Ia o te wha pia atu manuia fua whanga whai ole nei aso tō wha soi fua Samoa.